Kanti he, umntu ungabomjongela phantsi, kanti nawe unaso ilaa nto kisidenge. Isidenge. Ndisibona phaa erumini. Ubomi bunje, tshomi, ngoku. Uyabona indoda engenamali? Hayi tshomi, soze ikwenzele nto tu. Kulaa nto yoba ndingafuni kwenzelwa nto indoda. Hey boss. Kwenzeka ntoni? Ujola ufuna ntoni? Hayibo, ngumntu wam lo. Hayi bo. So uthini ngam? Hayibo, utheni ungayityanga inyama? Hayi kaloku Madlamini, mna andiyityi inyama. Awuyityi inyama ngoba? Into edala ndingayityi inyama kaloku ndiyiveji. Uyiveji? Ewe kaloku ndiyi-vegetable, andiyityi inyama. Awubazi abantu kuthiwa si-vegetable? Ndiyiyo ke mna ke. Uyi-vegetable? Hamba vegetable. Unjani kanti umthetho wakho? Oh hayi, ndiphilile Madlamini, mntu wam, akho nto. Kunjani kuwe? Khawutsho Jola, wenza njani esikolweni? Ndenza njani? How far did you go with your education? Oh hayi wena Madlamini, education is komani. Come again? Which come? Never mind, sithando sam. I'm going to work. Work? Ewe, emsebenzini. Uyabona wena Madlamini, nam ndifuna undincede mani. Ikhona ibhizinesi endibawela ukuyivula. Oh, ngumbono omhle kakhulu lowo. Ufuna ibhizinesi enjani? Ndike ndahlala mani wena Madlamini, ndacinga uba yintoni endinoyithengisa, uyaqonda? So ngoku ndibawela uthengisa ngeempundu. Nge? Ngeempundu. Wena uthengise ngeempundu? Hayi kanti namadoda akanangxaki, ayazithengisa iimpundu amadoda. Iimpundu? Ene ndizibonile phaa kaNgumbela shem, zityebile iimpundu zakhona. Zinkulu iimpundu zabo. Zeziphi ezi mpundu uthetha ngazo? Awu, ndithetha ngeempundu zenkukhu kaloku mna. Ndizifraye, uyaqonda? Jola, ziindununu zenkukhu. Oh, ziindununu enkukhwini, ziimpundu kuthi. Oh, inkukhu ineendununu yona, thina sineempundu. Molo sisi. Hi. Unjani? Ndiyaphila, unjani? Ndiyaphila nam. Igama lam ndinguTshelisi. Ndakunceda. Hayi, bendisithi ndibulisa nje kuba ndifika apha kuGompo. So xa ufika ufuna ukwenzela ipathi? Hayi noko sisi mani, bendifuna nje umntu oncokola mani. Utshatile kodwa? Ewe nditshatile, uzawuthini wena ngaloo nto? Busi, iyatshimbiza. Oh, so ngumyeni wakho lowa? Bekuhle ukubona Tshilisi. Molo mntakwethu, ndinguTshilisi mna. Ubuzwe ngubani bungutshilisi? Hlekiswa ziintloni. Madlamini, sekutheni soncokola namadoda nje phambi kwam? So uyakhweleta ke ngoku? Ubani? Mna? Ah, hayi, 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 andikhweleti mna. Qha, wenzela. Hayi, ngena endlini mntu wam, hayi, andikhweleti mna. Ke, molo, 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 Thula mfondini. Molo, molo, Zwayi. Khawufumane nto choba. Yeah. Hey. Ya, iza, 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 iza mhlobo wam. Hlala apha phantsi. Thola. NguThilisi. Thilisi. UJolo. Okay, Jola, ndavuya ukwazi, Jola. Yezwayo. Umthatha phi lo mntu? Oh, hayi. Andithethi nawe. Andithethi nawe. Hawu, ungakweli ngithenga ngolhlobo kum. Ungakweli ngithenga ngolhlobo apha kum. Caba uza kwenza ntoni? Ayini madoda mna. Ayini madoda. Caba uza kwenza ntoni wena? Yho, iyatsoba impama yakho bhuti. Welcome to kuGompo, mnganam. Bendixelela le ndoda iyabetha ke. Into ebuzwa ndim kuwe, ubuncokola ntoni nomfazi wam? Ompu umfazi. Unomfazi ngoJojo? Hayi, ndiyadlala mhlobo wam. Ndiyadlala. So ke ngokuTshilisi, ufuna ndiphinde ndikubuze futhi uba ubuncokola ntoni nomfazi wam? Hayi jalo, benzama ukwenza ubuhlobo kuba ndifika apha eGompo. Oh, wena wakho ubuhlobo nabafazi babantu. Hayi man Jola. Sukoyika man. Akanabungozi lo. Hello? Akavukelwa novukelwa lo. Ububuzwe ngubani? Yena. Mhlobo wam, kuright? Hey, kuright manzwayi, akho nto. Kuright nako? Mhlobo wam, kuhle man. Qha la malanga kuyatshisa. Yho, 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 yeyi kuyatshisa Zwayi. Yho. Hayi kuyatshisa mhlobo wam. Namhlanje kuyatshisa. Kangangokuba uba ngabana bendingumntu ongenayo elwandle. Hayi ngendisiya namhlanje ngendizincama man. Eyi, andithethi intweni. Kangoba nje basithetha nje. Alo namehlo amajonge kwesi sikipa. Esi sikipa esi uthatha lapha esaphila. Ah, ndasicela kwena, ndiyasithanda isikipa. Mangandiphe sona. Wasewashiya qha. Hayi, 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 ungxaki Zwayi. Hayi ndingakupha mhlobo wam, ndingakupha. Hayi ndingakupha. Kaloku funeka ndikombulele kwezi mpahla. Hey, unempahla enintsi lo mfo. Yho, hayi, Unempahla indlu enintsi. yonke le. Unempahla enintsi. Hayi, indlu yonke. Unempahla enintsi. Funeka ndikombulele. Hayi, Funeka ndikombulele. Ndiyavuya, ndiyavuya, mhlobo wam. Hayi ungxaki Zwayi. Hey, mhlobo wam. Awunaso isiselo esibandayo mani lapha bo. Nxaniwe man. Ya, ah, Mazwayi, hey, kubi mfondini, kubi, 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 kubi. Kangangokuba nje sendilinde uMadlamini abuye emsebenzini. Oh, okay. Uyaqonda? Sendilinde uMadlamini abuye emsebenzini. Akanishelanga nemali yesonka namhlanje. Yho. Kubi, kubi. Ndiyakuva, ndiyakuva. Eyi, ndiyakubona kodwa wena, ndiyakubona uba utyhile kangaka. Yabo, ikhona nje le nto le ikhathazayo. Ngathi ikhona ekukhathazayo man. Ya, ne. Yazi why? Kukho into enzekileyo apha endlini phezolo. And ibiqala ukwehla. Hey, sithe sesilele apha ke noBusi. Inoba phaa ngabo 10, 11 ebusuku. Hayi yakhala ifowuni yakhe. And ke oko ndaba lapha. Zange ifowuni yakhe yakhala ebusuku. Yakhala. Hey, yaphinda-phinda kakathathu. Ngo-11? Ngo-11. Yho. Into esisimanga ke yile yoba ngabana ndithe ndisithi kuye ngawuphendula ifowuni. Wathi ayibalulekanga. Ngo-11? Ayibalulekanga njani engayazi noba ngubani ufowunayo? Efondini, umntu unomntana, kukho abantwana kokwabo endlini, unabazali. What if mhlawumbi ngabantwana basengxakini nabazali basengxakini behlelwe yinto? Into ethi kuthiwa usesibhedlele. Kodwa ke Zwayi, mna andicingi kanjalo man. Ubuse xesha sithandana, zange wake wafonelwa ebusuku. Iyaqala le nto. Uyaqonda? Phezu koba ebephangele. Yho. Ebephangele ebusuku. Hey. Uyabona? Uyajola man lo. Hayi, ndinayo into etshoyo. Hayi. Mlahle lo mntana. Hayi, mlahle. Ndimlahle. Mlahle, mlahle mhlobo wam. Ingxaki ikhona pha. Hayi, jonga, into ezawuyenza, sizakubhatalela iteksi ngoku. Sizawuhamba ngoku. Njengoba ndithetha ngoku, ndiyokukhwelisa, ndisihamba siye erenkini, ndiyokukhwelisa phaa. Ndibuyele elithuthu? Abuyele elithuthu. Ah, Mazwayi, kaloku izinto azenziwa nje. Kutheni ngathi ufuna ndihambe nje, Zwayi? Afundi, umyeni wakhe amagrubhuswe yintoni? Intliziyo. Hayi bo. Wekhala apha kum, wehlale, hlele ekhala apha kum qho. Andibiza, athi Meza, uyajola lo, andixelele njalo. Ah, Mazwayi, make ke siyijonge Mazwayi le nto nje kancinci, yaqona? Ke siyijonge, ndizoqiniseka, ndingamtyholi kanti, uyabona Zwayi? Yho, uyawuqapha zikonakele mntakwethu. Nobunjani, nobutheni na, nobunga. Ndiyamthanda.